Discovery Zamboanga ya prepara ya tamen otro misión. Por eso temprano pa, ya man assemble ya para el yamon viaje. Cuando ya liga kami na Barangay Hall de Labuan, ya tiene pa kami de espera por cuantos tiempos kay tiene pa meeting si Kapitan Keith Francisco con su mga kagawad. Kunambre ya kami, por eso ya mole anay, yamon baon pan para tapar el hambre. Y después de esperar de una hora, ya puede ya kami entrar na oficina de Kapitan Keith Francisco. Y con él kami ya sabe que el Labuan, conocido como el lugar del mga dulce lanzones na ciudad de Zamboanga. Entonces el grupo ya endereza na uno del cuantos mga plantasyon de lanzones na barangay de Labuan. Particularmente que el dueño, el familia Kio. Mismo si Mrs. Katat Kio, ya lleva kanamon na di la plantasyon de lanzones na Labuan, que tiene el distancia de 36 kilómetros desde el pueblo Zamboanga para la costa oeste. Los demás no hay más aguantar de mirar bien floreado el magapono de lanzones. Tiene taman sungkit ya, tiene taman baba ya para sacar lanzones. Mientras el los demás apuro el retratada. Abaneng, hindi mas ese lanzones, amargoso yase. Asigun con Mrs. Katat, tiene más de 500 pono L de lanzones. Y hindi ganit puede manharvest todo, por eso tamambuluk ya lang daw el los demás. Bien alegre el grupo del Discovery Zamboanga cuando ya anuncia si Mrs. Tio que sakaya y comea mas en cuanto basta no lang lleva volver. Uy, no puede daw lleva volver y habla el dueño. El lanzones sale na este plantasyon 15 pesos lang el cada kilo. Y el mga komersyante tanda aquí compra y vende na pueblo na valor de 20 pesos para 25 pesos el kilo. De veras el Labuan bien bonito el mga producto de frutas y gulay aquí kay asigun bueno el calidad del tierra. Conocido el Labuan como el lugar del mga subano, el mga gente nativo na Zamboanga antes pa manyaliga el mga Espanyol. El Labuan tiene más 10,000 de mga vivientes, según con el census del 2007. El palabra Labuan ya sale na palabra subano labu, quiere decir asekay, kay antes mga negosyante ta silang kay el di na mga produkto na pantalan del Labuan. Bien busuk kami na lanzones. Iya tiene que pasak un rato na playa de Patalon cuando pavolvida ya kami. Otra vez, este si Bongwe para na Discovery Zamboanga.